thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, hotel a thilsoh gimnei kiti thusim ihin sei diu ahi. Khopi khat ahin, hotel thupi tah khat hi ana umin, hiche a hotel neipa chu Pathen hou ahin, hichepa hin sum le pai hi ahao lheh jengin, asum le pai haona jeh chun, houbung sunga thilpeh le thilto lama jong chun mi het khat ahin, hinla, alungthim la pen le atha le jung sen tamna pen chu a hotel chu ahi jeng tan. Nikhat hi maljin danglam tah khat hi anei jin, hiche a amaljin pa chu rockstar ho bang hin akisemin, asam jong asauvin, mi gong thim ahin, amel chu vet dingin, mi phalou tah ahile akilomin, chule akivonna ho jong chu asoppeh ding neilou bangin amel toh kibang chet in achop deh duh jengin, hitichun ama jong chu hotel a chun agalut in, hotel sung alut a chun koima ana lem ding jong aumpon, hiche hotel kotbul a chun adingin, hitia sottah adin nung chun hotel neipa chu agachen, aumsot ding le aumsot lou ding thu agadongin, hichepa chun janni ageh nom thu le hotel chu gehna ding bouseh a aman got thu chu aseijin, kamdam onem tah le kiphalam tah hin hotel neipa chu aseipeh in, amel le akisem dan toh ahoulim dan chu akikhe lheh jengin, hotel neipan jong ahin ngap sung paijin, hitihin lung agelin, hichepa hi kamaljin ding mong ahi, aumchan le akineosah dan ho hin kalungthim atongkha lheh jenge, tin akigelin, achapang ho koma chun hitihin aseijin, hiche maljin thah pa hi phatah a navettup diu ahi. Chule single room ong khat a umsah ding le angaichat jouse avetlhah peh diuvin thu ahil tan. Hotel a natong ho jong chun room neocha khat ahin agathah alut uvin, hitichun hetman loukah in jan ahung lhung tan. Maljin jouse jong a imu tauvin, hinla, jan dang bang lou tah ahin, jan khangkim don lah ahin, hotel neipa chun achapang ho chu anoi lama common room a chun akou khomin, hotel a thil kingaicha le alhasam ho chu aseipeh in, hitia akihoulim lai uva chun, phulou helouvin hui le go nasatah ahin ahung kithun. Room jouse a kot ho chu huijin amut hongin, hui ahanun jeh chun, maljin ho chu a imu thei jong aum tapouvin, hinla, maljin thah pa vang chu koiman amudoh tapouvin, chule hoija um ham ti jong ahe tapouvin, room kot ho jouse chu huipi nasatah a chun amut hong gamin, maljin atamjo chu in noi lama common room a chun akum lhasoh tauvin, go chun room jouse chu athekot gam phat a chun, van kithin git jong chu kichat le tijat aum lheh jengin, van aging lah lah in, keh alhan, koima akicha lou aum tapon. Hotel neipa chu alunggim lheh jeng tan, ima bolthei lah anei kit pon. Hui le go jong chu anasa cheh cheh jengin, hotel sunga kot kikhah tup jouse jong hiche hui gimnei tah a nung chun amut hong gamin, maljin atamjo chun hitobang a thilto u chu kidang asauvin, chule akicha gam tauvin ahi. Mi bang khat chun hotel a chu thilha um ahi tin agingmo uvin, abang khat chun alungthim uvin, hiche hotel a kana lhun hi kakisih tange je, tin akisih lheh jeng uvin. Hiche hotel neipa chun imacha abol theilou chu akihet kit in, kichatah le kithingpum le dapsapum chun, hiche huipi le gopi gimnei le tijat umtah chu ana thoh khovah tauvin ahi. Chubang chun, jingkho jong ahung vah kit tan. Jingkah an neh phat don hin, maljin phabep chun jan langa hui le go kitho gimnei dan chu lungdong tah hin asei khom uvin. Hiche laitah chun, jan hi suna maljinpa chu counter lang jonin ahung suh in, hichepa ahung suh a chun, hotel neipa chun gala kon hin ana ven, alung jong adongin, Ki jong akicha jeng tan. Hichun aman jong jan a athilto chu angaiton, alungthim a chun, hichepa hi jan nilhah a thilsoh lai chun kamudoh hih beh e tin agelin, alung adong lheh jengin, akom ahin phah phat a chun, hotel neipan jong hitihin adongin, na imut thei hinam? Jan nilhah a thilsoh chu nahet lou ngap ham tin adongin, hichun khatpan jong hitihin adonbut in, ipi thil lhung ham? Ka imu nomsel in imacha kahepha himhim poi tin adonbut in ahi. Chuin hotel neipa chun kidang asa lheh jengin, hibanga huipi le gopi kitho gimnei lah a chu, iti khohelouva na imut thei mong mong ham tin lungdong thim tah le datmo pum hin adong kit in, hichun Maljin pan jong hotel neipa koma chun alunggel akhel thu ho, jan ni geh dinga ahung vanga, jan khat bou ageh angai thu le hotel dalhah ding anop thu chu aseipeh in, hichun aman jong jan khat ageh man chu peh ding atitan. Hinla hotel neipa chun ageh man chu ala nom tapon, hitihin aseipeh in, jan khat bouseh nageh in, neh le don la nane pon, nageh man lah da tang kate, tin aseipeh tan ahi. Hinla, alungthim tah vang chun, hichepa chu hung lhung kit da tale ti chu adei lheh jengin, hiche Maljin pa chun man beija alhunsah jeh a chun, kipa thu aseijin, asei jouva chun hotel a kon chun apot tan. Chomkhat jou hin, jana hui le go nasatah in asuhsetna ho chu avelha din hotel neipa chu inchung langa chun akaltouvin, Maljin pa lhunna room agalut a chun, hiche room vang chu imacha ana tikit pon, lupna ho le room sung jouse gotui adimso in, hinla, hichepa lhunna room vang ima ana tilou chu alungdong lheh jengin, room sunga thil um ho chu aman jong ave lelen ahile, hichepa lhunna room table chunga chun lekha peh a thu kijih khat hi agamudoh in, hichun aman jong hiche lekha chu alan ave tan ahile, hiche lekha a chun hitihin akijih in, jan hin na hotel a neilhunsah in, na Maljin dang jouse chu room phapen napeh laijin, kei vang chu room ningchong pen, room lah a nommo le sepen chu neiphalpeh in, na hotel sung ngei kahin jon lut in, janin huipi le gopin nalhun khum in, kaumna lam jong nahepha pon, kithopina jong thum ding nagel phapoi. Na sumkolvei nabouseh nangaito jeh in, na hotel room ningchong pen kachan bangin, nahinkho a jong aningchong pen bou kachang pha e. Kamite toh kihoulim sangin, na Maljin ho kamlhum thei pena lem le houpi ding bou nagel in, nalungthim sunga mun kachang lhom val tan ahi, tin akijih in ahi. Hiche lekha a kijih asimdoh phat a chun, hiche hotel neipa chu adilsu paijin, lungthim kisih tah pum chun akap jeng tan. Hichun hitihin aseijin, polam hoina din na kana tong jin, kalungthim pumpin vang kana ngailu poi. Nei ngaidam in, tua pat a vang kahinkho a Maljin mai hitalouvin, kahinkho pumpi le kanei jouse hi nanga din phal tange. Nei ngaidam in tin chapang kap bang hin akap jeng tan. Hiche nikho a kipat chun, ahinkho ahung kikhel in, lungthim thah akeng tan ahi. Hiche thusim hi, kei sei dinga kilom lou tah thusim khat ahin. Hinla, athusim hi ihet lou diu pam kasah jeh a kahin sei ahin. Seikhel seival aum khah le ina hetthem diuvin kahin tem uvin ahi. Thusim akichai tai.